Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Assam lapen Meghalaya angbong situation normalji aphan Khanduli atovar ingkirklang. Nijang Karbi Anglong keparlo Tapat arong kedamtang Karbi lapen Chomang angbong kacharvo ajok Assam lapen Meghalaya angbong situation normal kevanji aphan pini Khanduli atovar ingkirklang. Phre achiklo niphai 10 ningkan 2025 arni Tapat arong along Lakhain Koi Vothatlangso MLA Rupsing Teron lapen KSA Karbi Student Association abitung atum kedamtang Phre achiklo niphai 9 ningkan 2025 arni Karbi atum amena asok kacherot dam ahut Chomang atum katengkheng dundut ajok inut Oriel Timung arta ningkan 48 apo amen Pang-e Timung apran kedam ajok MLA Rupsing Teron lapen KSA abitung atum adim aklong humri damlo. Lapen lapu Assam government lapen Meghalaya government atum situation panormalji aphan pini arni kangthim Khanduli atovar ingkirponklak pusi birta nangle. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Border alam ke kachingvai ne mani. Sita, ui posi felar jat lo. Haso felar sadi nangli. Kona ko chitong nam theklong. Pi posi felar jat lo. Ini ani tum. Mo ta pun 1951 pen la border demarcation pu alam nangli ningje lo. Sa laso border demarcation nangpidet aphi ta itum laso border area ta doktor confine de. Ba bukipol chok. Laso security de keda. Pini nelitum ke rat aso chot. Pini nelitum ke song le klem bosan itum ke pressurized group chot. La representative nanglitum mati. Pini angsong alam mati state government aphan le birta pini nanglitum lo. Ong selangdo rat ambre kardom pajirlo, kardom. Non neli kedo abangke ladak Lakhain Kotachok Duar Bagori angkang along Dolamara Kangdir Teron arong alongsi diklo. Ladak neli nangkahumri alamthe abangke lapu henlo. Sorkar pen penang an arong rup kachingthur nangji lapen me lang kadokave mesen nangji pu kamatha pon pen arong arong kipi pon do. Lasi ladak Kangdir Teron arong tame neli nangkahumri alamthe abangke lahelo. Lang JJM scheme pen kipi pon lang kipi pon do, Narendra Modi lapen apar pen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen apar pen ladak Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen apar pen ladak local MAC pada EM, Education EM lo alangli Richard Tokbi kehai pen apar pen ladak Duar Bagori along BDC Chairman Sir Karong Phar kehai alangtum kelang pon pen kepachetang pon pen ladak lang mesen mesen alang longdun pusi nelitum birta arjulong. Lasi ko-an alam ahok ma pu nelitum adim aklong anang humrilo. Lasi ladak lang kelong atum aphan pen neli arju ponji, alanglitum lang kejun long koson ma, ko-an keme ma, lapen apar tame alanglitum ko-an kangsam. Lapen apar tame non malom so-arlo atum aphan, jasemet pei atum aphan thangnat akam choklem klepin pen isi nongnam kipi pon do pulo tangte lake kopilo pulo tangte lake Orunodoi. Orunodoi kepi pon do. Lasi labangso alam aputhak tame neli arju ponji, ladak arong atum longdun ma longdun jasemet pei atum aphan. Lasi non alangtum adung neli pate bok pon ikpo, lasi non abangke ladak Kangdir Teron a-PS along masi neli do iklo, lasi non abangke alangtum alamthe le angton pen arju pon nang. Neli nanghumrilo, alanglitum pen alamthe neli arju ponpo. Sorkar pen kipi pon adormaha mate anongnam alangtum longdun ma longdunde ma. Orunodoi chiklo jon pen sika 250 atangka alangtum account along chethap ma chethapthe ma. Laso alam aputhak kachiniji aphan neli non alangtum adung neli pate bok ikpo. Nangli men chethan than. To aphrangsi la alanglitum aphan pherangke abitung atum aphan alanglitum aphan choro iklo. La nelitum aphan nelitum along lele ason chokche ason do-an ta la alanglitum kepachini thuji aphan choro iklo. Nelitum to neli non adihu kelong kelongdundelang Orunodoi along ta sitame non alanglitum rong an rong along pen nangkeklem pidunji atum nangbor-i pidunpo ko nangklem nangpali pidunpo pulo ningthelo ako la non sorkar pen kopilo hem punon, lang punon, nelitum sorlo atum ke lang ahin ta siksak ikpik. Rong jongsi lang ave pulote, hem jongsi idung ira jongsi lang ave pulote, langroi langjeng kedamji ajo phirlo. Nelitum ke arloso osomar atum ke lang ke kenangsot, lasi lang ta nanglelo, choro iklo lapen ako non ahin ahin son sorkar pen kelongji avarsai do-an ta non nanglethuji puta arjulonglo, dehek ason an ke lapen ningthelo, alangli ladak nangkacherapdun pilo rong punon, eha stage along pen punon, laheihui along pen ta sar la VDC chairman punon, sar la pilo Tuliram Ronghang punon, laheihui atum aphan anta choro iklo, alanglitum nangkamatha nangkajinso ajoine si lahai nelitum kelonglo lapen non la Orunodoi punon, la sarpi buri atum aphan kolo pension apoisa punon, lahai pa anta alanglitum nangkajinso pensi nangkamatha pension adehek atum long atum dolo. Sita nangli ahin pen nangli ke Orunodoi abang ke non ma kelong te nang pura longvekji pu ning kethe do ma de? Oh, ladak nelitum along kacherapdun atum, PS pen kacherapdun atum aphan pachinilo, o neli kelongdundelang pulo, alanglitum nangpu le he, ning nangpathelo he. To nangli longdundelang pusitame mo ke palongji aphan nelitum angbor-ipipo sita non la non kelongle atum aphan an non nanglitum aphan nangmatha nangklempi thupo pulo neli ningthelo. Longvekji pu. Longpo pusi. Lasi alangli pen tame ning theklonglo sitame alangli pen non ma ke longdun sitame BJP sorkar atum keklem kedam alangli chechardunlo, thaidunlonglo, mesen pu mate ning kethe alangli tame dolo, lasi non anu kaprek aphan neli lamthe arjupon thuji. Malo, nang ke? Nang longdunbomlo bo? Ha, anu kaprek aphan neli pai mana ako arju thuji. Nangli men than than. Neli men ke Priscilla Killingpi. Nangliphan just met karjupon kangtung ma ke lalo, nangli sorkar pen nangkepi adormaha mate Orunodoi tangka nangli longdun ma long? Longdun iklo. Longdun iklo, chiklo jaman ta longverlo. Long ikver. Long ikver pulote, chintu la nangtum aphan nangkepi asorkar atum aphan pen pada me Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pada Education EM Richard Tokbi kehai pen dak local MAC lo Richard Tokbi lo pen VDC chairman Sakho Rongphar. Alangtum aphan nangli ahin pen kopilo? Akero pi parpiklo neli ke. Duarbagori la VDC chairman atum aphan sitame alanglitum nangkechipidukpi pen, nangkangjinso pen, alanglitum itum aphan joike pen choklem nangnepin pen itum aphan nangkepi apot alanglitum aphan sitame pilo, akero pilo, lapen chinghon Sir Richard Tokbi aphan sitame akero pilo, lapen ako ningje thulang lasonsi Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame neli choro parpiklo, kenangji an sitame alanglitum rong aso aphan kanghon pahoman apot alanglitum aphan sitame akero pilo. Ante kadokave nanglitum longdunlo pulo tangte non kedobom BJP asorkar atum aphan kosonlo nangli ahin pen kamatha pon thu ke non kevangjilang an? Neli ke non kevangjilang an ke cherapdunpo pusi neli ning mathalo. Cherapdunbompo pusi. Choro parpiklo ni apor nangchipidun pen apot. Lasi ladak Kangdir Teron arong pei atum aphan, lapen anpar tame po atum aphan tame monit atum lamthe arjuponlo. Ladak lang pen nanglok, hemso pen nanglok, sorkar pen kipi, pei atum aphan kangchinso pen kipipon Orunodoi tangka kadokave tame alanglitum pen longdunlo pusi lamthe chepaklangdunlo, lapen anpar tame kelonglelang atum sitame ningthelo, longvekpo pusi alangtum ning chepatheponlo. Lake alanglitum piponlo ma pulote kelonglelang atum pen ning kethe pi pusi ning kethe do pulote alanglitum piponbomlo lapen theklongbomlo apotsi nephan ta nangpiponvekpo pu alangtum ning theklonglo BJP sorkar atum aphan. Oh, neli men ke Catherine Rongpharpi pu. PS ke Kangdir Teron. Sorkar pen arlosomar atum aphan thakna rakam chokam choklem nangnepin pen sitame isi nongnam kepipon do, dormaha kepipon do. Halabangso dormaha kopilo pulote lake Orunodoi tangka kepipon do. Chiklo jaman 2050 account nangpachethap do. Halabangso tangka nanglitum longdun ma long? Nelitum longdunlo, neli ta longdunlo. Chiklo jaman ta longdunlo. Anke la, chintu la non BJP sorkar atum aphan lapen anpar tame dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen anpar tame Education EM Richard Tokbi atum aphan nangli ahin pen kopilo nangli ahin pen kopi? Pipo. Choro parpiklo alanglitum nangkanghon apot asontin seta kerap nelitum sar arlosomar atum aphan nangraplo nangpilo pu alangliphan ta chorolo lapen CEM aphan ta nelitum chorolo. Ante lang sitame la nangtum arong ta pi pu alang. Lang ke nangpiklo lapen netum ta kaita enlonglo he. Lasi lata nelitum ke chorolo. Hemso hai ta non nanglebomlo he, longdunlo pusi arjulong he. Lasi nangrap-olo nelitum aphan he. Lahai nangkerap ke non BJP sorkar pen lo. Kalanglo. Lahai nangtum nangraplo pulote non chelang chelang, cherap chetudunji pa. Cherap chetudunpo, ansose alangtum rapdunpo lapen alangtum seta alangtum haidet pulo tangte alangtum ansose development ahin ke rong asor aphan keduk kelak atum aphan seta alangtum nanglangpo. Lasi un-an ke nelitum seta kepahaiji aphan ke nelitum ta cherap chetudunpo. Nelimen ke Rojoni Rongpipi lapen kedo ke Kangdir Teron Rong. Mo hala hini ason athak nangli sitame sorkar pen kipi adormaha nangli longdun ma longdun? Neli ke Orunodoi longdunde la. Kedamtang apor an ke longdun sitame non do abang list nangle ne de longle de. Kedamtang ke longdun? Kedamtang longdun. Te nangli kedamtang ke nangli longdunbomlo pulo tangte alanglitum aphan pen, alanglitum aphan kopilo nangli nangchoro pen apar tame lang tame nangpilo, so pini tame pon dolo, tangte nangli. To choro parpiklo nanglitum nangkahumri apot. Lasi choro parpiklo. Lasi neli kipudunji ke lang sitame kemesen pen sorkar pen nangpilo rong atum an sitame nelitum ta lang sita dontin sitame longlo. Lake lasi choro parpiklo, so lang longdun apot sitame. Oh, chorolo, lasi kedamtang apor sitame sar Richard Tokbi sitame nelitum aphan, rong aso atum aphan lang sitame itum kedam huatang apor an ke nelitum ke lason lahem lang nangklovor ave. Langroi si nelitum chinglu dampo, chingthi dampo sitame non apor abang ke lang sitame adontin ahumtin sitame lang nangkeklo thuvor apot sorkar Richard Tokbi sitame nelitum aphan rong aso atum aphan nangkerap pulo, kero parpiklo. Tangka kadokave tame alanglitum pen longdunlo pusi lamthe chepaklangdunlo lapen apar tame kelonglelang atum sitame ningthelo longvekpo pusi alangtum ning chepatheponlo. Lake alanglitum piponlo ma pulote kelonglelang atum pen ning kethe pipo si ning kethe do pulote alanglitum piponbomlo lapen theklongbomlo apotsi nephan ta nangpiponvekpo pu alangtum ning theklonglo BJP sorkar atum aphan. Lasi pini nelitum ladak Kangdir Teron arong abirta nangkevanpi ke lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakmi kurvangthu. Orivel Timung aphan ningduk pen Women Justice Forum Bokajan aro atum pen kachikimodun. Lasi alanglitum pen alamthe le arjuponlonang. Nilip Chokihola pen Arvan Teron nangkelo abirta, Karbi Anglong News Channel. Non arni kangsam apor nangtum kachingbom aphan nangtum pen than pachini pon tha. Nelitum pini ladak nangkachingrum abangke aphrangsi media pherangke atum aphan sitame akero pilo, lasi pini nelitum nangkachingrum abangke non arni kangsam apor nelitum isi pirthe ning keduk nei arni, matangte arni ke-ik kosonsi manlo. Lasi nelitum pini dak nangkachingrum abangke lalo non Thapat along lapu-an akesung ilitum khei longri apharman akachesong pen non pu non ben arni an sitame labangso alongri ilitum methang alongri lo sitame ilitum kechedothip longle pen ajok alanglitum longri apharman pran moi kedam nang, evi ephik pen kedo kethakdun nang, kaiketa emekrik loring labang nelitum ningdukpiklo. Laso apotsi pini nelitum ladak nangkachingrum alangli karjong chomrong me mate sining hemre me kedodun long pemeji aphan alangli karjong aphansi nelitum pini ning chingduk matangte alangliphan hirjume chohangdun rong anchotlo, la-anchotlo. Nelitum asong pen pini Karbi Anglong la Autonomous Council atum aphan pini kipudunji lapuson kachesikdun mate haladak pini akerap punon ba pini security lapuson akenangji pu punon lapuson kipudunji do ma nangtum pen. Lalo nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum dak Bokajan District Committee Nilip aro pen nelitum choningridun noi abangke lalo. Athe kedamtang penang arni pen sitame nelitum laso border matangte ahoi along abangke okor non lapu West Karbi Anglong det lapu kalilo pu ahin ahin sitame ilitum Karbi Anglong a-border abangke do apotsi laso border apharman abangke rai peme adui anghoi klempi peme pen arjap longthip te pini lapuson akesung vangvedetji ma, ba vangve pusi nelitum ning chethelo. Lasi non pini det kalilo laso kesung ke non ephrang kevangji lang sitame laso border alam ke kaike sitame klangbomlo. Lasi non ta lapuson klangkledetji laso kesung pen kejok longji aphan ke non kecharibom kedobom asorkar athe Doctor Tuliram Ronghang alangli kecharipon BJP sorkar aphansi nelitum ke ningri rete ningri athai avedetlo alangliphansi. Aphrang arni ke-ong pen sitame lapuson ke ningrilo, border ahoi adui abangke nangpathir pithip tha pu anpar ke nelitum puthekdetlo, lasi nasi damthu lang ma nelitum. Lasi labangke nelitum ahin pen sitame choningridun parpiklo, adui ahoi abangke pakeng pijir ra padolong pathirthip tha mate pathirthip vek tha pusi nelitum ahin pen abangke choningri padikrimlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.